Contaminación ñanqhachäwinakaxa wali llakitakipuniwa markanakasanxa. Yamakisa kawkniri markanakatixa jakasipki akaxa, uknamarakixa qutanakas jawiranakas paskaraki aka Alto Patata mantatanakaxa. Jay ukatjamawa provincian jakasirinakaxa wali llakt'ata akhamata yatiyanipxaraki. Yapumpi uywampi jakasirinakaxa arst'awayapxarakiwa umaru q'añuchäwinakata. Kunjamatixa jawiranak namapaxa sararakitapa aka q'añu umanakasti Altupata markata mantataraki. Jay ukatjamawa uksa tuqitxa arst'aniwayaraki Valentín Juan Aruquipa, Comité Provincia Los Andes jilataxa. Nanaka provincia Los Andes, kawkhata qalltawayi, Laja, Pucarani, Batallas, ukata municipio Puerto Pérez, taqi uka lago Titicaca, jall ukakamaw puri, ukanxa wali contaminación utji. Ukampirusa aka autoridades irpirinakax qhanañcht'awayapxarakiwa. Irxattawinakaw utjañapa presupuestos tuqiruxa, ukhamata thurkatañataki aka jan walt'äwinakaruxa. Nanakaruxay jan walt'ayapkchitutixa, sasinawa akhamata arst'awayaraki. Financiamiento ukaw jan utjiti, ninkharsaskayat qullqiw jan utjiti, sapxiwa. Nanakan mayiwix utjiwa, pero qullqsa mä k'it churanixa, ukxa kunjam apnaqataxchi janiw purt'ankiti chiqpachapinik jaya provinciakama.